Croeso i sesiwn arall Carlam Cymru. Heddi i ni fynd drosto Uned 1 sef Cemeg trifflyg. I ni'n mynd i archwilio i'r holl adrannau ychwanegol sydd angen ar disgyblion blwyddyn 10 sy'n astudio Cemeg trifflyg yn unig. Okay? So, just fel bod chi'n gwybod, does dim newid rhwng y manyleb gwyddoniaeth dwyradd a'r Cemeg trifflyg yn unedau 1.1, 1.3 ac 1.4. So, ni ddim mynd i fynd drosto rheina. Yr unedau ni'n mynd i edrych drosto yw uned 1.2, 1.5 a 1.6. Felly o ran edrych arno uned 1.2, does dim lot o gwahaniaeth rhwng edrych arno Cemeg trifflyg a gwyddoniaeth dwyradd. Yr unig peth really sydd yn penodol yw os ych chi'n gwneud a haen uwch, mae rhaid i chi gallu cyfrifo mas atomig cymharol elfennau gyda mwy nag un isotop. Nawr, mas atomic elfen yw'r cyfartaledd pwysol o'r isotopau i gyd o'r elfen yna. Gan fod sawl isotop yn bodoli'n naturiol o gwahanol fathau o elfennau, ond ar cymhareb gwahanol hefyd. Felly, falle gewch chi isotop o clorin, fel enghraifft, le mae mas atomig o 37 gyda fe, a isotop arall o clorin gyda mas atomig o 35. Os edrychwn ni ar clorin fel enghraifft, gad i fi jyst rhoi pen lan. Felly, yn edrych arno clorin fel enghraifft, mae gynnon ni y hafaliad yma, sef y mas atomig yw mas isotop 1 a'r cyflenwad fel canran fel arfer, a wedyn o mas o'r ail isotop a cyflenwad yr ail isotop ac yn y blaen. Falle gewch chi 6 neu 7 gwahanol i ni edrych arno. Ond bydd y manylion yna yn yr arholiad i chi. Pidwch y becso am gorfod gweithio mas beth yw'r cyflenwad. Fel arfer, ych chi'n gweld yn glir beth sydd gennych chi. Mae just gofyn bod chi'n gallu essentially just plygo'r rhifau mewn i'r hafaliad yma. So edrychwn ni ar clorin gan fod ganddo 2 isotop gyda un ddylanwad llawer mwy na'r mas cyfartalog, sef sgysodwch fi 1 o mas 35, felly rhwng ni 35, a gwedwch bod hwnna wedyn yn 75 y cant. I ni'n mynd i lluosi rheini ac adio fe i mas yr ail isotop, sef 37, a gwedwch bod cyflenwad hwnna o 25 y cant. Gan fod ni yn dylio gyda canrannau, mae'n bwysig bod ni yn rhannu gyda cant hefyd. Felly, y step nesaf yw i wneud y hafaliadau yna, a mae hwnna'n mynd i ddod â ni i le ydw i fyna. 2, 6, 2, 5. Adio 9, 2, 5 dros cant, sef 3, 5, 5, 0 dros cant. A mae hynna yn golygu fod ein mas atomig o clorin yn mynd i fod yn 35.5. Iawn? Felly dyna sut ych chi'n gweithio mas y hafaliad yna, a dyna, fel fi'n gweud, yr unig darn sydd i haen uwch Cemeg trifflyg sy'n gwahanol yn uned 1.2. Mae hefyd gofyn bod gwaith ymarferol penodol gyda chi o ran gwneud Cemeg trifflyg, a rheini yw'r profion fflam. Felly, os edrychwn ni ar y tabl sydd ar y sleid, mae gennych chi fflaen pennin llaeth yn sampl soled sy'n cael ei brofi. Y sampl yn rhan boeth efo'r fflam Bunsen, a wedyn chi'n cael fflam really pert gyda lliwiau gwahanol. Mae potasiwm yn dod lan yn lilac, sef yr un piws mae lan y top fyna. Mae sodiwm yn melyn, sef yr un ar y gwylod.
calsiwm wedyn yn rhifgoch sef yr un ar y top chwith, a lithiwm yn coch sef yr un yn y canol ar y top. A dyna fe, really, y gwahaniaeth rhwng uned 1.2 a cemeg dwyraid o ran uned 1.2. Felly symudwn ni mlaen. Felly o ran uned 1.5, mond edrych arno ensymau sydd yn gwahanol. Ensymau fel catalyddion biolegol sy'n catalyddu adweithiau penodol dan amodau penodol ac y defnydd eang o ensymau. O ran y defnydd o ensymau, maen nhw yn bresennol yn fwyaf yn eich corff chi, neu corff unrhyw anifail neu mewn planhigion. Yn ein corffau ni, mae llawer o ensymau yn yr afu mwyn newid cemegion bwyd mewn i egni, fel enghraifft, ac yn fwyaf welwch chi ensymau yn y system dreulio, sef yn y ceg i torri lawr carbohydradau, yn y stumog i torri lawr protein, yn y colyddyn bach a'r pancreas, fel enghraifft, fel bod chi'n mynd trwy'r system dreulio, dyna le mae'r ensymau'n dod o. Ac yna yn y byd diwydiannol, mae llawer o ensymau'n cael ei ddefnyddio mewn y diwydiant textiliau ac fel enghraifft i ailgylchu papur, gan fod ensymau yn adweithio gyda moleciwlau penodol iawn. Os edrychwch chi ar y diagram o ensym sydd gyda fi ar y sgrin ar y funud, mae gynnon ni ensym, a mae ensym wastad yn adweithio gyda substrad. Unwaith bod y substrad yn mynd mewn i'r safle actif yr ensym, sef y darn siap fel E, os hoffech chi, mae'r substrad yna yn cael ei torri lawr. Ac yn y diwydiant ailgylchu papur, fel enghraifft, unwaith bod yr ensym yn adweithio gyda fel inc sydd arno papur, mae'r inc yn diflannu. Mae'r ensym wedi torri'r inc lawr a dyw'r inc ddim na rhagor, a felly mae'r papur yn gallu cael ei ailgylchu yn lot glanach. Pwrpas defnyddio ensym yw i lleihau yr egni actifadu. Ac mae ensymau yn specific iawn i pethau fel tymheredd a pH. Yn ein corff ni, mae rhaid bod tymheredd optimum o tua 37 gradd Celsius. Os yw'r tymheredd yn llai na hynny, mae'r adwaith yn mynd yn araf bach, ac os yw'n dechrau mynd yn uwch na 37 gradd Celsius, yna mae'r ensymau'n dechrau dadnatureiddio. Unwaith bod pob ensym wedi dadnatureiddio, does dim adwaith yn mynd i digwydd. Mae'r egni actifadu mynd i fod yn rhy uchel, a dyna pan ych chi'n dechrau teimlo'n rili sal. Os edrychwch chi ar y graff ar yr ochr dde wedyn, mae fe'n dangos shwt fath o bethau sydd yn effeithio cyfradd adweithedd, sef tymheredd uwch, cronodiad uwch, arwynebedd mwy gyda catalydd. Dyna beth ni'n defnyddio ensymau am, i cryfhau cyflymder yr adwaith. Ac i chi yn blwyddyn 10 sydd yn digon lwcus i gwneud cemeg trifflyg, mae gennych chi uned llawn arall bod rhaid i chi ddysgu amdano. Uned 1.6 sef uned sy'n mynd dros calch, felly ymlaen â ni i dysgu amdano calch. Felly, yn gyntaf, ni'n mynd i edrych ar y pwynt sy'n mynd dros y duedd yn sefydlogrwydd carbonadau metal a'i dadalfeniad thermol i gynhyrchu ocsid carbon dioxid. Mae adweithiau y dadalfeniad thermol o metalau carbon dioxid yn dibynnu ar ble maent yn eistedd yn y cyfres adweithiau y metalau. Y fwyaf uchel maent yn eistedd, y fwyaf anodd yw ei dadalfennu trwy cynhesu. Y fwyaf isel, y fwyaf rhwydd yw i'r metal carbonad dadalfennu thermol i greu y metal ocsid a carbon dioxid. A dyna beth yw'r hafaliadau cemegol sydd gyda ni ar yr ochr chwith. Mae gyda ni sodiwm carbonad. Unwaith bod chi'n gwresogi y sodiwm carbonad, mae'n torri lawr, mae'n dadalfennu i greu sodiwm ocsid a carbon dioxid. Achos bod sodiwm yn uchel iawn yn tabl y cyfres adweithiau y metalau,
Mae'n anodd iawn i torri lawr, felly mae angen tymheredd really uchel arno fe. Ond i gymaru hwnna gyda copr carbonad, mae copr yn isel iawn yn y cyfres adweithedd y metalau. A dyna pam ni'n defnyddio fe fel mewn pibellau dŵr fel enghraifft. Achos bod hi'n isel iawn yn y cyfres yma, mae'n mynd i torri lawr yn rhwydd. Felly does dim isie cymaint o gres arno fe mwyn dadalfennu i greu copr ocsid a carbon dioxide. Fel prawf i gweld os yw'r metal carbonad wedi dadalfennu'n llwyr, i ni'n rhoi'r gres arno, i ni'n rhoi bwng yn top y tiwb, a wedyn mae tiwb bach arall yn dod o'r boiling tube mewn i boiling tube arall gyda dŵr calch. Mae carbon dioxide yn troi'n mae fe'n troi'r dŵr calch yn lleithog os yw yn bresennol. Felly dyna prawf ni'n mynd i edrych arno yn fwy yn ystod y gwers yma. Y peth nesaf mae rhaid i chi gwybod amdano yw cylched calchfaen. Nawr, calchfaen yw math o garreg sy'n cynnwys calsiwm carbonad. Pan mae'r calchfaen, neu calsiwm carbonad, yn cael ei gresogi, mae'n dadalfennu mewn adwaith endothermig, felly mae angen y gres arno fe, a mae'n dadalfennu'n endothermig le mae egni'n cael ei amsugno i ffurfio calsiwm ocsid a carbon dioxide. Enw arall am y calsiwm ocsid yw calch brwd. Mae'r calch brwd, sef y calsiwm ocsid, yn gallu adweithio gyda dŵr mewn adwaith exothermig, sef le mae gres yn dod allan o'r adwaith. Unwaith bod y calsiwm ocsid wedi adweithio gyda dŵr, mae'n ffurfio calsiwm hydroxid, sef calch tawdd. Os ydych chi'n hydoddi calsiwm hydroxid mewn digon o ddŵr, mae'n ffurfio beth rydyn ni'n defnyddio i profi am carbon dioxid, sef dŵr calch. Mae'r dŵr calch yn troi'n lleithog achos fod y calsiwm hydroxid yn adweithio gyda'r nwy carbon dioxide sydd yn cael ei byblo trwyddo fe, fel ar y sleid gynharach, i greu calchfaen. So, y ffaith bod chi'n gweld yn troi'n lleithog, mae'r calchfaen ei hunan, sef calsiwm carbonad, dyw e ddim yn hydoddi mewn dŵr, a dyna pham ych chi'n gweld yn lleithog. Chi'n gweld fel powdwr. Sech chi wedyn yn gresogi'r dŵr na lan, byswch chi'n gallu cael gwared o'r dŵr, bysa'r dŵr yn berwi bant a bysach chi'n cael powdwr calsiwm carbonad ar ôl, neu calchfaen ar ôl. Ac felly, i ni'n gweld bod yr adweithion yma i gyd yn gallu cael ei ddangos fel cylched calfaen. Nawr, mae pob un o'r mathau gwahanol yma o galch yn bwysig yn ein byd mwyn creu pethau fel welwn ni ar y sleid nesaf. Felly, enghraifft o defnyddio calchfaen i gynhyrchu haearn a dir i adeiladu ffyrdd i niwtralu asidedd mewn pridd ac uned sment. Mae calchfaen yn bwysig iawn mewn defnydd adeiladu. Mae'n cael ei gresogi gyda clai i greu sment. Mae calchfaen hefyd yn prif cynhwysion pasdanedd mewn bwyd i ddarparu ioni calsiwm mwyn cadw esgyrn yn gryf, ac hefyd defnydd yn y diwydiant cemegol, sef profi carbon dioxide, ac hefyd i niwtraleiddio pridd acidig neu ffynhonnellau dŵr. Yn amaethyddol, i ni'n defnyddio calch i lleihau asidrwydd y pridd, fel bod planhigion yn gallu tyfu'n well. Heb y planhigion yn tyfu'n dda iawn, ni fydd pethau fel corn i gael, neu gwenydd, neu barlus yn tyfu'n iawn. So mae'n really bwysig yn ein byd ni fod ni'n deall pwysigrwydd calchfaen. Mae hefyd angen i chi gwybod am manteision ac anfanteision cymdeithasol, economaidd ac amgylcheddol chwarela calchfaen. Nawr, yn amlwg, mae chwarela unrhyw beth yn mynd i dinistrio'r dirwedd a cynebunoedd bywyd gwyllt yn y dirwedd yna. Sef
Os ych chi yn mynd i chwarela, feddyliwch am yr ecosystem sydd yn yr ardal yna. Ych chi'n dinistrio tai yr anifeiliaid bach yma mewn un ffordd, ond os ewn ni dros y manteision gyntaf, mae'r defnydd yn adeiladu yn bwysig iawn. Heb y calchfaen, yn ni ffili creu sement, felly yn ni ffili cael y mortar i dal brics at ei gilydd yn ein tŷ ni. Fod chwarela yn dinistrio'r tirwedd, mae fe yn darparu cyflogaeth i bobl. Chi'n bod, mae fe'n creu swyddi, felly mae'n bwysig o ran yna bod swyddi i gael i pobl cael gweithio. Mae fe'n cefnogi'r economi lleol, os oedd swyddi gan bobl, wedyn mae arian gyda nhw i gwario mewn siopau a i prynu bwyd a pethau fel yna. A achos bod e'n cael ei ddefnyddio mewn sment a mewn fel cerrig a pethau fel yna, ni'n gallu creu system ffyrdd lleol well, sydd yn gwneud i'n rhwyddach wedyn i pobl cael mynd o A i B i gwario arian bod nhw'n cael wrth y swyddi maen nhw'n cael o chwarela. Ar anfantais, yn amlwg, mae'r tirwedd yn cael ei dinistrio. Mae chwythu rheolaidd yn cynhyrchu llawer o sŵn a llwch sydd yn gallu ofni anifeiliaid fel ceirw a pethau fel la, bwnis bach. Mae'r llwch a'r llygredd ychwanegol o gerbydain gallu arwain at fwy o gyflyrau respiradol fel asthma. Os ych chi'n byw yn agos, os nag ych chi'n byw yn agos, dyw e ddim rili yn effeithio chi, ond mae rhaid bod chi'n gallu gweud y pwynt bod os ych chi'n byw yn agos i man le mae chwarela, mae lot o llwch yn mynd i ddod sydd yn mynd i effeithio y system respiradu. Meddyliwch hefyd yn amaethyddol. Chi'n edrych ar y llun yna o'r tractorau'n chwistrellu calch ar y tir. Mae lot o llwch yn ddod fyna. Mae gofyn bod fel PPE yn cael ei ddefnyddio os ych chi'n mynd i fod yn gwneud gwaith yn defnyddio calch, achos mae calch yn gallu adweithio gyda y dŵr, y moisture sydd yn y system respiradu, a mae fe'n gallu creu niwed i'r ysgyfaint. Yr anfantais o cael system ffyrdd lleol well yw fod mwy o draffig, achos mae pawb yn gallu defnyddio'r rhewlydd, fel loriau cludiant hefyd yn mynd o'r man chwarela i y diwydiant fel ffactrioedd, enghraifft, sy'n creu sement. Felly mae two sides to each coin, fel maen nhw'n gweud. Ac yn olaf wedyn, y gwaith ymarferol penodol, sef i ymchwilio sefydlogrwydd thermol calsiwm carbonad, copr carbonad a sodiwm carbonad. Nawr, cofiwch yn ôl i'r cyfres adweithedd y metalau, le os yw'r metal yn uchel yn y cyfres, mae fe'n mynd i fod yn anodd iawn i dadalfennu. Felly mae eisiau lot fwy o gres i torri lawr y metal carbonad i greu y metal oxide a carbon dioxide. Felly, yn cofio nôl, sodiwm yw'r fwyaf uchel. Hwna yw'r un sy'n mynd i fod yn fwyaf anodd i torri lawr, i dadalfennu. Yna mae calsiwm, ac yna mae copr. Copr yw'r un lleiaf adweithiol, felly copr yw'r un sy'n mynd i torri lawr a dadalfennu yn fwyaf rhwydd. Yn gweud hynny, mi fydd gwahaniaeth rhwng shwt mae rhain yn mynd i fod yn adweithio. Sef, mae'r copr, ych chi'n mynd i weld yn troi lliw y gyflym iawn. Mae calsiwm yn mynd i cymryd tymed bach mwy o amser i droi, a chi'n mynd i gweld gwahaniaeth yn y lliw. A wedyn, sodiwm yn cymryd fwy o amser eto. A dyna ni. Gobeithio bod chi wedi joio'r gwers, a mi welwn ni chi mewn gwers arall.